kaguay khang ta ni daihna thuanc ku pi tuang the. Kathumhmei khou RCD, Assam, Manipur, Nagaland ruina mei tuang re-evangelization tuang hei, aniu tuang church, Catholic tuang church tuang lam hei tithay mak tuang mak khe twna dingloumei tuang lungc khou tei, aniu tuang Catholicmei tuang lam khou thay chuymei, thay hian, khatni experience naimei nunc ta mei tuang man khou dilou mak tuang mak khe twna kumna salou twna guang bam guay, guay kan tini kumna daihna thuanc ku pi tuang the. Kumna aniu ruina takei nimei tuang man hei, aniu kakhan kakhan swna thu thay the hei the twna ni bam ni nu e, kum bam ki Ravguangc ma khou aniu hei lui mak pi tuang e. Kumna katuang lam hei, katuang church tuang lam hei aniu ravtang thuy makmei tuang, satang thuy makmei tuang naimei tuang e. Kumna mei tuang lam hei katuang church, katuang pum lam hei kumna aniu akhat khat ta thay makmei tuang, akhat khat ruina thay makmei tuang lungc khou ta kumna sharing sw kei ta khang the twna tuang the. Kumna aniu pang khou thay hianmei ni nai bam e, thay tang makmei ni nai bam e, kummei tei aniu hei human brain pui zaeng khou ruina thay hianmei, ramhmei thei thay guang tang makmei tuang luan tei ni kumna akhat khat tuang lat tei kinglouna kumna kathay kariang ta cham kho twmei tuang luan tei kumna swmei tuang luan the. Kumna mei tuang lam, Ravguangc tuang lam hei sa nimei hei, katuang duan ri guay hei sa kei nimei khatni katuang sacrament guay sa kei nimei hei, aniu guayna hei tabui bui bam kan diu, aniu hei satang thuy makmei tuang azuh nai nu e. Kum ki kamei ruina puan gaymei rimlou makmei tuang luan khou tei tirimlou o twmei tuang luan the. Kumna mei tuang duan hei RCD, Assam, Manipur, Nagaland ruina kumna kage naimei tuang church guay khou kumna mi tei kage nai pung de twmei tuang nai the. Aniu ruina church khou kumna ta guang lou puni twna asei salou, kage nai bam nuh e, nai bam mak nuh e, mi tuang bam khou hei swlou di ta gay pung de twmei tuang luan khou kumna kakhan pan kumna ta guang lay liammei tuang the twna kumna salou nimei tuang the. Kumna asei aniu tuang takei nimei hei tingmik kanei takei puni, asei tuang tingmik hei the pung 9 khou ruina pung 4 nganv hei kumna kathay kei puni, kumna thuan kiu hei ni pung 9 khou ruina pung 3 nganv, including Mass, Holy Mass hei kumna naina takei puni e twna kumna pungna salou nimei tuang the. Mi tuang luan guay khou aniu ruina takei nimei tuang kahawmei khou ruina luaimei nganv hei nthuihna takei bam diu khang, aniu tuang parish priest ruina kumna kamei ruina lan palou rey bam the. Kumna kamei ruina lan palou kani tu thei mathang mathang swna kumna takei ni the. Rey aniu tuang schedule khou daumei tei thu, ata hei aniu ta guide swloumei RCD tuang advisor khatni aniu tuang Tamenglong Parish, Mary Help of Christian Parish tuang parish priest kamei ruina kumna aniu sei tuang mung hei khou khang kumna kalumlou kan the, kata ni daihna thuanc ku pi tuang the. Mi tuang luan hei re-evangelization twmei tuang luan the. Akhat rui ni akhat rui ni kumna aniu Christianmei sini the. Christianmei tuang luan nunc khou kamei kamei ruina ngammei sang khou Bible ni kumna kathay kariang bam tuang the. Kumna mi tuang luan khou akhatna ruina meic kaguayna hei thay ngam makmei tuang nai pui zaeng khou aniu hei akhat khat tuang luan ta mei thayloumei ta kumna thay tang lung khwan sini kadaw kai damei khou tei meic gayna kadaw nchamlou kho twna kumna salou nimei tuang the. Kumna reymei khou